بسم الله الرحمن الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga palanggungan sing kami ang Islam, alhamdulillah ya rinisab kita niyo programa sin Ad-Da'watus Salafiyah, programa sin Ma'had Muru Al-Islami dan di kato taniyo ini di Da'wal Islam Channel. Jadi waktu ini lauta yari in guru na to mulia amoy in ambok dengan mga faculty members in Ma'had Muru Al-Islami Jimil kato taniyo pengajian serta pagpatumtum waktu ini di na ako magpalugay itokbal ko kaniyo in guru na to kalasan wairun narbayin din kan Sheikh Latif Bugay wal yatafaddal fadilatu mashkura. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya wad din. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah mga nagkikita mulia. Yari naisab kami ini timu kutuku simparakala hika sambu iban hika kusub sin pag-agama sin tiap-tiap pag-agama Islam insyaallah subhanahu wa ta'ala ini din ha mga tiranan hika tasjir hika encourage namu ang mga sila yaun nananayin mo iban dimurungog kimikita simparakala hika kusog simpag-araman nila. Alhamdulillah ipangindoan nato fa Allah subhanahu wa ta'ala bangman dugaman sin Allah subhanahu wa ta'ala inkusog nato iban tibot nato humati imingat simpag-arama fa Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian puas dengan tu mga katautay manghuran na agama Islam. Malago ipagsukur na to fa Allah subhanahu wa ta'ala sabab sin yari naman ingkabuhi yagbuhus ka to sin Allah subhanahu wa ta'ala Tuhan na to Rabbul Alamin supaya maabot na to in maksud yagpapanjarihan ka to sin Allah subhanahu wa ta'ala amuna in mga ko kita ipon niya mga ko kita magtag-ipon magibadat patuhan na to Rabbul Alamin. Mga umat Islam in mabaya na mo pamahari ka niyo haruman ini ha mawdu hatapi paghali dain ha mga fitna jimajatu habihaun ini mga umat Islam parakala hikapamulansang namu paamuin parakala kakahinang hikalayo na to iban hikaanib na to dahin ha mga fitna dahin ha mga hikajulja na hikalarap singkabuhi na to di naman ha dunya labi luba to hikalarap hikabiwan hikabinsa na hikajulja na ha adlaw akhirat. Mga umat Islam ingaton na to katan
in kita manusia hawaktu kita datungan sin khatar kapiligduhan din ang mga kapiligduhan inyaon adakala makatali kita sin mga kasabab-sababan hikalapas na to din ang kapiligduhan niyo sarta makawa na to doon in mga kasabab-sababan yan dahil nga sabit to malapas kita rin kapiligduhan iban adakala isab aun din ha mga katutan niyo magmalila na siya ro na parakala yaon tinggalan niya na in kasabab-sababan sin hikahawas kaniya hikaparihala kaniya dahil nga amon jimatu kapiligduhan yaon dahil nga amon jimatu fitna yaon dahil nga sabi to hikajul dyan na isab sing kabuhi niya dihay ni mga umat Islam wa innana fi hada zaman qad waqa'na fi akhtarin kathira wa ahatat bina fitanun wa shurur mustatira in kita niyo mga umat Islam ha zaman na to bihaon jimatu kita ha mga parakala akhtar kathira aun kapiligduhan sa taud-taud wa ahatat bina fitanun wa shurur mustatira sarta nalikus kita sin parakala fitna amun fitna hikajul jana hikalarak sin kabuhi ta wa shurur iba sin kangian mustatira amun yari nakalilikus kato tanyo zaman na to bihaon mga umat Islam وقد أخبرنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم عن وقوع الفتن في آخر الزمان وبين لنا أسباب النجاة منها فعن أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ألا إنها ستكون فتن فقلت ما المخرج منها يا رسول الله قال كتاب الله فيه نبأ ما قبلكم وخبر ما بعدكم وحكم ما بينكم دين كان أمير المؤمنين هي علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال إن أغنيا ديموك كلون الرسول صلى الله عليه وسلم نقصبدا إن سبدس النبي محمد صلى الله عليه وسلم sabab biyaitaan kita sin parakala amun jumatu in fitna ha akhir zaman hakahinapusan generation sarta piatarang day sabkatu sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam intiranan hikaparihala na tu day nga amun pagjatu sin fitna sin kahilwalan ini day kan Amirul Mu'minin علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال لنا سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ألا إنها ستكون فتن فقلت ما المخرج منها يا رسول الله جمعت لنا بنات سمد جمعت إن فتنة إن كهلوهلان إن سلقوا مصيبة فقلت Long Ali ibn Abi Talib uno in guwaan amun malapas kita ring hapit na yan sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kitabullahi naba'un ma qablakum wa khabarun ma ba'dakum wa hukmun ma bainakum in hikaparihala niyo hikalapas niyo deng ha fitna deng ha musiba jumatu ha parakala yan muna kitabullah amuna in kallam sin Allah subhanahu wa ta'ala kitab Quran amuna uninday na mga hikaparihala kato sin jumatu in fitna huling zaman lianna fihi naba ma qablakum sabab in Quran naba ma qablakum suy atawa kissa sin mga zaman na kaunad to may tato naba'un ma qablakum
Sabab biyabaitaan kita sin parakala jima tu kanila nakauna. Dain naman ha mga fitna. Dain naman ha mga musiba. Damikyan dain naman ha ikaparihala ha mga musiba ipagparatong kanila. Kaya babaita doon na kitab sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khabar ma ba'dakum. Damikyan suy-suy raisab sin amun puas niyo. Hati ni amun sunuan sin waktu pa waktu. Kaya babaita sin Allah subhanahu wa ta'ala ingkatan parakala hikarayaw sin kabuhita iban sinamun hikatangkis na to hikahali na to hikapamarihala ka to deng hafid na amunain subay kita manggayunggong pa Quran kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala wa hukmun mabaynakum iban mga hukuman ha antara niyo in Quran. Inkallam sin Allah subhanahu wa ta'ala. Inyan hukuman biyantang sin Allah subhanahu wa ta'ala ha ummat. Labi luba ha ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa al-faslu laysa bil hazl. Sarta in Quran inyan fasl. Maminigi katu sin parakala hikarayaw sarta maminigiray sabkato si parakala hikangi walaysa bil hazl buko niyan in Quran nagdarasin lang ta al hazl amun way kapusfaidahan bukon man tarakahu hisyusin timinggal kaniya qasamahu Allah tanto tuod julja naon siya sin Allah subhanahu wa ta'ala hati niya hapag tinggal niya hapagpasad niya hakallam sin Allah subhanahu wa ta'ala karna amu yaun imang dahi kanya paamun hikaparihala kanya sin fitna sin parakala pajatuhum sin Allah subhanahu wa ta'ala qasamahu Allah tanto kajulja na day sabsiya wa man ibtaghal huda min ghairihi adallahu Allah damikyan hisiusin dumauhat pamandu dugaing dengan pamandu sin Quran adallahu Allah tanto law munda siya sin Allah subhanahu wa ta'ala kana in Quran amunaon in sarayaw-rayaw iwan sa kugdan pamandu sa kugdan ini hidayat pamandu diarasin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amunay pamandu sin Quran huwa hablullahil matin sabab in Quran luwid sin Allah subhanahu wa ta'ala makamdus wa huwa adh-dhikrul hakim sarta in yaun amun adh-dhikrul hakim amun sasabbutan in halom sin Quran di siya magkauba di siya magkapasaw labi luba in parakala amun biutang sin Allah subhanahu wa ta'ala pamandu halawman niya wa huwa as-siratu al-mustaqim sarta inyan amun hika pamandu kanila paran sa buntul paran sa kugdan rawahu Imam Ahmad wa Tirmidhi in kiyabay in hadis yatu kiyabay tahi Imam Ahmad ibn sin Tirmidhi wa qala sallallahu alaihi wasallam inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu inakulong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam tarikun fikum magbina ko kanyo in tamassaktum bihi bang niyo yan gunggungan bang niyo yan bawbugan lan tadillu di kamu malawng kitabullah wa sunnati amunayin kitab kallam sin Allah subhanahu wa ta'ala wa sunnati iban sin sunnah tariqa amun kiyabay ta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kato fa fi kitabillahi wa sunnati rasulillahi an-najatu min al-fitan wal hadyu min ad-dalalah dahil nga sabab yan in kitab amun kallam sin Allah subhanahu wa ta'ala wa sunnati rasulillah iban sin sunnah kakahinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam an-najatu min al-fitan amunaun imma kaparihala kato deng ha fitna deng ha musiba deng ha kangian jumaturiha huling zaman wal hadyu min ad-dalal wal had min ad-dalal sarta inyan pamandu kato sa buntul deng ha kalawman wa fil i'radi anhuma al-halak wal ghawaya sarta in pamalling ren kaniya malling ka ren ha pamandu sin Quran
ibanding hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, demikian amunan imangdahi pamun kabinsanaan, kajuljanaan, iban mangdahi pamun hikalawa, hikalayu si manu siya ding hapamandu sin Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad qala Allah ta'ala, qala ihbita minha jami'an ba'dukum li ba'din adu fa imma ya'tiyannakum minni huda faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wa la yashqa. In ayat kiyabayta surah Taha ayat hanggatus kauha antagtu. Informasi na Allah subhanahu wa ta'ala hawaktu kiyari na sila pa dunya na in kaibanan yulong ya pakaibanan aun kuntaran niya. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan, fa imma ya'tiyannakum minni hudan na bang diatungan, bang dimatung maun kanyo rengka aku impamandu, faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wa la yashqa, na hisi magad murul sim pamandu ku farmasin Allah subhanahu wa ta'ala, fala yadhillu wa la yashqa, na wayroon na makalawong kaniya, iban wayroon na makarihil kaniya kabinsanaan, fitna rin naman ha dunya labi lubaha at lawa akhirat. Amad to mga umat Islam, din ha mga mukaddima sin hikap marihala kato sin Allah subhanahu wa ta'ala, din ha fitna, din ha amun mga ginisan parakala, ginisan walna jumatu hauling zaman. Din nga sabab yan, amatin subay na to hibutang haunahan, amatin mag-lead ka to sin parakala hikahusay sinamun fitna hazaman na to ini amunay panggayunggong na to ha Quran hakalam sin Allah subhanahu wa ta'ala, iban hadis sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dihay ni mga umat Islam, laqad asbahna fi fitanin azima, iyalina nag-result bihaon kato taniyo, subhanallah, nagmanyatakan in ginisan walna fitna azima sa lagu-lagu, falnantabih li anfusina wal na'khudh hidrana, na subay kita majaga, iban subay kita kumawa pamarihala agin hawa baranta. Wa min hadhihi alfitan, sumabot kita rin ha mga fitna ini. Ito na nakauna in hikapabarihala kato dahil ha fitna ini, insyaallah subhanahu wa ta'ala amot timputun ta amun pamandu sin Allah subhanahu wa ta'ala, iban hadis sin Nabi na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa min hadhihi alfitan fitnatul mal, dahil na mga fitna jumatu hauling zaman, fitnatul mal, fitna tungod papangalta. An Ka'b ibn Iyad radiyallahu anhu qal, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن لكل أمة فتنة وإن فتنة أمتي المال. رواه الإمام أحمد والترمذي وابن حبان في صحيحه. Dahil mga fitna nagjato na para kala ini, fitnatul mal, amun fitna para kala papangalta. Kaya bayta din kan Ka'b ibn Iyad radiyallahu anhu qal, sami'tu dumukulong en Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul, nagsabda, inna li kulli ummatin fitnatan, bunatod in tiap-tiap ummat aun fitna, aun doon tatandasan kanila. Wa inna fitnata ummati al-mal, bunatod in fitna ha ummat ko, subhanallah, al-mal, amuna in pangalta. Inyan riwayat Imam Ahmad ibn Tirmidhi ibn Sinkay banan nagsahisin hadith yaw. Dahil nga sabab ini mga umat Islam, dahil na mga fitna to'y jumatu ha parakala hazaman na to ini bihaon. Kaya bayta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam nakauna pa fitnatul mal, amuna in fitna tungod papangalta. Insyaallah subhanahu wa ta'ala dumatong uno naman in fitna tungod papangalta. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, fa wallahi mal faqru akhsha alaykum walakinni
akhsha alaykum an tabsuta ad-dunya alaykum kama basatat ala man kana qablakum fatanafasuha kama tanafasuha wa tuhlikukum kama ahlakathum. Rawahu al-Imam Ahmad wa Shaykhan at-Tirmidhi. Iban sin dugaing nagriwayat sin hadis yaon. Kaya waita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam din ha mga fitna jumato. Law sin Rasul fa wallah ibut fa Allah subhanahu wa ta'ala mal faqru akhsha alaykum. Bukon in kamiskin law sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in kya bukaan ko kaniyo. Bukon. Walakinni sumagawa inakulong sin Rasul akhsha alaykum in lando tuod kabukaan ko kaniyo an tabsuta ad-dunya alaykum. Amun hihiklad sambat na singguro ko kalasahan katuan jak hati niya hihiklad din para kala pag dunya magpula puti na yung kahalan si mano si hadunya kama basatat ala man kana qablakum biyasin kahiklad hati niya biyasin katukbal hama nga sila nakaunad to fatanafasuha kama tanafasuha na naglumba-lumba yung mga tao yan to. Kama tanafasuha, biya di sabsin paglumba-lumba niyo yan. Watuhlikukum na majul jana na kamu. Kama ahlakathum, biya sing kajul jana zaman na kaunad to. Hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam inamayta. Inkihanggawan niya, inkihabukaan niya, amun mabuklad imparakala pag dunya. Abi habukunat na buklad. Long sinog amun nagginisan nawal na yung parakala pag dunya. Dahil nga sabi na amo yan yung kiyahang gawan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam dahil na mga fitna rakula jumatuha umat niya. Dihay nilong si mga ulama. Falmal gaita niya kato inshallah inut-inut. Hindi na yung kakausan na to makawa. Sadan inshallah na intawa salafiya na lingamahad muro. Inshallah magsalin ganti dahil mga kauruhan tumukbal dihay. Long niya falmal fitnatun min nawahin kathira. In alta fitna dainha katimu dainha nawahin kathira. Dainha amuin ginisan parakala. Matutuin karaan sin pangalta ini, sin alta ini. Minha long niya rin doon al-inshighal bijam'ihi wa tanmiyatihi. Dahil naman hafit na simpangalta dunhan mabisilong imano siya bijam'ihi magpuon simpangalta niya maghusay amo na supayari makaukanat wa tanmiyatihi iman magpasulig kaniya hati niya magpataod. Fitna yan dakula fitna imano siya jimajato na bihaon. Kaya lupahan na yung pag-aaraman. Kaya lupahan na yung pamaubog ha Quran. Kaya lupahan na yung pag-ingat ha Quran. Kaya lupahan na yung panuntut ilmu. Kaya lupahan na pamaubog ha kaya lupahan na yung pamaubog ha hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nagpun na sadya sin pangalta ni Ivan nagpataod. Wa minha damit yan din doon pa al-mukathara fihi. Naglumba-lumba ha pagpataod. Bihayth la yaqifu al-insan 'inda hadd fahuwa yatlubu al-mazid daiman. Masya Allah. Dunhan palong niya naglumba-lumba imano siya. Amun ganta la yaqifu al-insan. Amun di siya humundong. Haamun mabut na yung had. Sin pangalta niya di. Fahuwa yatlub al-mazid daiman. Masi naman siya na ngayo sinamun mazid amun gumanap tumaod din pangalta niya. Tumaod. Hangka na hadisin Rasul sallallahu alaihi wasallam kaya baita. Banglong niyaon ha anak apo Adam. Hamok na bulbulawan. Labtaga wadiyan. Umangan-angan pa si mahinang dua. Sambil lakay na po sabi sin Rasul walan yamla pamubnu Adam illa turab. Sambil
Sambil saja siya hirasok na palomsin ini lupa punun. لم يملأ جوف ابن آدم Walan yamla jawfu ibnu Adam إلا التراب. illa turab. Sambil wayroon makahipo sinamun jawf. Amun luluunan sinana kapuada hati amun napsu niya. Napsu bat malingkan sambil saja siya amun hilubong na palom liang lahat yaon. Hati niya amun napsu. Amun paglumba-lumba niya mag-angan-angan siya sin makataod inamun pagpunsin pangalta niya magpasulig sin pangalta niya dahil nga sababyan kiyog dantoy siya sin sa lagu-lagu fitna. Nauno ba isab di kita magalta di yari kita doon niya suko tayo sabi lumag kita kabuyanan ta sa amun hatarika amun dan kaya may kato sin aga mata Islam amun di makaruwa ding amun panumtum pag-ibadat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Hangkan ha ayat farmasin Allah subhanahu wa ta'ala Quran rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah immattan amun usog mattan usog la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah amun di makasasaw kanila di makaligap kanila in tijar in business nila business pagpataod alta hati niya aun day sabtoy rin na mga usog amun nagdara sinamon pamando si pag-arama nagbibisnis nag-uusaha nagdararang sinuno na ginisan darangon nila sa wala yato na hinang sawab sin kiyaligap nila hati panumtum pa Allah subhanahu wa ta'ala wa iqamis sala wala na hinang sawab sin kiyataga kanila sin pagsambayang nila wa itaiz zakah wala na hinang sabab, in pagpun, in pangalta nila, in pag-business nila, in pag-usahan nila, wala yato kaya agpang, kaya ini long kaya pagang sinamong pag-ibadat nila fa Allah subhanahu wa ta'ala. Mayta, sabab, yakhafuna yawman tatakallabu fihi al-qulub wal-absar. Sabab, in kaya hanggawan nila, in kaya bukaan nila, amun, ambo kadlaw, tatakallabu fihi al-qulub wal-absar. Amun dahitun in pangatayan mapinday wal na sin pangatayan iba sin pangatod nila. Mayta sabab inamun yaangan-angan nila nito halaw akhirat na amun kasanangan nila. Dahil nga sabab tumabuka sila jumating para kala ito dahil nga sabab yan inkatan isabi ni nagpangalta sila nag-ini kawa sila sinamun suko nila riha dunya sa wala ito kaya amun kaya atras atau wala ito kaya pagang si pag-ibadat nila fa Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian ayat halong Quran piyag inzar piyag pahali kato sin Allah subhanahu wa ta'ala hasuratut takathur farman sin Allah subhanahu wa ta'ala alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Alhaakum at takathur hatinya nabisi kamu, nasasaw na kamu at takathur sin pagpataod. Dain naman fil amwali wal aulad, dain naman pangalta, ibang singkanakan. Hatta zurtum al maqabir, sambil saja kamu hiloon na pa lupa punun. Kahalan si Mano siya, Masya Allah. Naglulumba-lumba sin parakala, amun parakala, hikalayo niya sin pag-ibadat niya fa Allah subhanahu wa ta'ala. Bihaon, subhanallah. Jimaya tuturin para kala ini. Hatungod pagpun sin alta bijam'ihi wa tanmiyatihi. Amun pagpun, iwan sin pagbatawag sin alta, jimaya tutuod hazaman na to ini bihaon. Sambil kaya lulupahan na aun daur, aun rule niya tungod pa pag-arama. Nalawa na haran pagdakwa, nalawa na haran haamun hika-contribute niya si pag-agama. Yadto na sadya, nag-concentrate, nag-focus siya para kala, hika-taod, iban hika-sulig, hika-taod siya pangalta niya. Jima dyan tumanong matislam zaman na to bihaon. Fitnay nirakula. Dahil nga sabab ini, subay na to siya ubatan, sin Quran, dumungog kita sin pamandu, sin Allah subhanahu wa ta'ala, iwan sin pamandu sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian wa minha qillatu taharruz min al-makasib al-muharrama
Demikian fit na rin ha pangalta amon timiyo tiyo impamarihala niya sin usaha amon hiyaram sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hati niya di niya parihalaon inamin uno naman in usaha haram. Di niya jagahan. Allati yahmiluhu alayha hubbul mal. Amwaon imang dahi kanya paamun luma sa alta. Way napakialam niya. Impangalta yaon haram ka atau halal ka. Basta siya makakawa na sinamun maksud niya magpataod, magganap sin pangalta niya, way napakialam niya, misan daw nung nasahan niya. وقد فاض المال في هذا الزمان na nabulaklap ang hati ko. Katuan ito. وقد فاض المال في هذا الزمان. Hati niya kasur المال. Di maud din pangalta ang zaman ini. مصداقا لما أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم في قوله إن من أشراط الساعة أن يبشو المال ويكثر وتبشو التجارة. دينها mga أشراط. دينها mga amun sarat jumatuin kiamat. In يبشو المال. Amun pabulaksag na sa diyan pangalta. Hati niya tumaod din pangalta. Gumanap sambil tumaod in pag-usaha. Then yan din ang mga alamat sing kiamat. Hasaman na to inibiyaon, ginisan nawal na timaod din pangalta, timaod din usaha, timaod na katan. Sure nga sawab ini tatandasan ini rakula, fitna ini rakula ha ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian ti abaita ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la ya'tiyanna 'ala an-nasi zamanun la yubali al-mar' bima akhadha al-mal amin halal amin haram. Rawahu al-Imam Ahmad wal Bukhari. In hadis ki riwayat hi Imam Ahmad Imam Bukhari. Long niya la ya'tiyanna 'ala an-nasi zaman tantutud dumatong hamano siya in waktu la yubali al-mar' amun way na pakialam long sin ini magtatagalog way na pakialam si mano siya bima akhadha al-mal bang haunun na nakawain pangalta way na di na siya magparuli basta siya makapun na sin pangalta basta siya makapatubo na sin pangalta niya amin halal amin haram uno rin ka halal atau rin ka haram way na di na. Wayro na pakialam niya. Misan daan gimwa na rin hauno, basta lang niya aun na pangalta ko, mataod na pangalta ko, wayro na parehala ko ang mga ununan. Basta ika na ikakawa na sinamon pangalta yan. Naring asawab yan. Di matutuy yan. Hasaman na to biyaon, subhanallah. Wa min al-fitan, damik yan yari. Puasin pangalta aun pa. Wa min al-fitan, التي وقعت في هذا الزمان ما تجلبه إلينا وسائل الإعلام من إذاعات وتلفاز وصحف ومجلات من شرور كثيرة ما شاء الله. بينما فتنة وقعت أمنجمة في هذا الزمان هسمنة إني ما تجلبه إلينا وسائل الإعلام amun nag-result si maplag marikatu hatiranan sin al-i'lam amun mga parakala television ini min ida'at din naman amun ida'a station katan watilpaz amun mga TV katan kakinisan unin fitnari amunain mapakay nila paamun bukon maksud pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa bang isab in wasail ini, wasailul i'lam, na hinangdan, sinhikakusog, sin pag-ibadat, biyasin nyaririhakatu, aun wasailul i'lam, biyasin tilfaz, kana, amun, aun station na to. Tungod, papag-agama, na inyari, lahuwa khair. Inyari marin kay karayaw kato. Sa ipagyano di, amun wasail al-i'lam amun ginisan na inamun kakitaan doon halom yan ginisan na sasat ginisan na maksiyat
na inyan din ang mga fit na to, jimatu hula na to. Wa min suhuf din naman na suhuf. Mga newspaper, ginisan katan, imabasa mo ron. Katas habal. Mood pa si mga katas habal leon, di na mga higad-higad leon, din sing Quran. Basa ho ni mga news katan. Bihaon, bukod na katas habal, aon na mga Facebook, pagtagon nila newsfeed. Ginisan. Fit na yaon na pula. Illa, except, bang, pagkita niya maun, tungod, paamon hikakaan niya si pag-ibadat, hikahasil niya, hika-encourage ka niya, hika-encourage ka niya si pag-ibadat, hikakusog sin ilmu niya, hikakanap sin panghati niya, yato hikarayaw. Pabihawa ni'ma. Pabihawa ni'ma. Yato hikarayaw ka niya. Wa majallat, iba si mga magazine, si Buda tukatan. Amon mga katas-katas at tukatan, si Buda. Min syururin kathirah, yaon doon di maambat in kangian si masaplag ang mga parakala yan. Bihaon, ha mga bang murungon, dahil naman na station katan, dahil naman na radio, dahil naman na TV, bang bukundan pag-arama, subhanallah, maksiat na rapula. Station niyang katan, di kato ang mga sambuangan ini. Except, aun din ha mga station doon, mga nasihat, yung mga kaulamaan, doon kita kumawa, doon kita rumungog. Ang paanpuasin niyaon, mga maksiat na katan. In music, yaon na yung ginisan, wala sin music. Kung kaong pitna yan, dakula zaman ini mga umat Islam. Watilfaz, yung mga TV bihaon na. Sarat dakula sin lawambay, so yung TV. Sarat dakula sin bay, so yung TV. Narida mauno, mag-TV kaw, biya si mga bihay niya ang TV. Sa laing kita ang muisab, i-monitoron mo isab, amon para kala, hikaka mo si pag-ibadat. Yari ang station ta, ha mga sky cable ini, pag-lecture si mga ulama, di hanida ul Islam, amurari. Puasin niya, riway nakawakan mo ron ibadat. Kawakan mo ron, maksiyat. Hipagpausbo katahan sinamon, syahwat si manu siya. Hipagpakuyag katahan namon, makaangan-angan ni manu siya pamaksiyat. Pila sadya rin katutan yun. Nalawa in waktu, nagkita na sadya sinway kapus paidahan. Uy siya makapahala misa na buo. Nagkita ka sin uno-uno na parakala, puas sinamon, maka-encourage kayo mo si pag-ibadat, biya si mga lecture ini, nasihat ha mga, biya si nidaul Islam, kakitaan nyo bihaon, ha, cable ini, inyari din na mga salagpo-lagpo ibadat. Makawa ka, makahasil ka sin pag-agama, maka-encourage kayo mo si pag-agama, sa puas din ha anyway. Yan na yung maksiat katan. Bukon kan fitna. Bukon kan ikajul dyan. Nalawain waktu. Ang pakaiwanan din ang mga katautay manghuran. Sumambahayang pila minit daon. Yung tiap-tiap waktu, mga 5 minit dati ko. Di ikalog papagsambayang. Sabang magkita TV, minsan ang kajam. Kakausan niya. Minkan mo yung makaan niya pahala dito. Ginisan, bayla, ginisan, kalangan. Pitna yan dakula. Yan, jima jatuh zaman na to biha mga umat Islam. Wa maqalat muzayyafa. Mga makalat, amon mga bisara kabtangan. Hinang-hinang katan, puting lundon katan. Wa khutab mudallala, iban si mga khutab amon mga inikabtangan, hipusing kalawungan katan. Wa suwar nisa'in fatinat thabita wa mutaharrika. Amon mga patta sing kababaihan. Fatinat thabitatun wa mutaharrika. Amon sibu da istidin patta yaon, iban sinamon magkahibal siya. Na TV, subhanallah. Bang kaminsong nakaroon, hipa-commercial naman to. Inamon para kala, makausbusin dugo mo.
Mabaya ko ini kuan. Limigat mata sin tao yan. Pagkita sin mga iniginisan na wana doon. Kung kan fitna. Wa aganin masira. Aganin. Amun mga music. Music diha kato ginisan. Wa mazamir malhaba. Iban sin mga ala musikiya, amun mga instrument inikatan. Amun makaril pasok. Makausbusin amun syahwat si manusia. Music bihaon, subhanallah. Hapag tiyaunan, la hawla wala quwata illa billah. Di majukup yung pagtiyaon bang way music. Di hakato, ang mga hotel yaon. Di majukup yung parakala pagtiyaon bang way music. Amon music. Di nakausuyan sila mong music. Kadto-kadto sa jasin mga amon inikuan na ito. Nasukay ta pareha laon mga tayo mga ka may Islam. Labi luha. Mga aunday kato tanyo ibutang in occasion ang mga hotel yaon na. Supay mo jarahan. Labi luwa na in kita Muslim. Miyaon kita paparakala yaon amon makad sin pamando sin agama Islam. Napangin namin pamando dahil doon. Hindi tara maagad. Namaraw pa hindi na kita mong paparakala yan. Gaman kita maka-adapt sinamon parakala ini kakahinang bukong pag-agama fa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tamsiliyat mu'rida. Tamsiliyat amun mga parakala ini drama, action, amun mga ginisan act. Mangdahi pa amun katitipuhan, kalawungan. Yuqsad biha tazyin al-fahisha. Imaksud doon amun pangari-ngari pa amun fahisha. Ang mga drama mangdahi pa amun ikausbusin amun fahisha. Langgal sarap fa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ta'lim as-sariqah. Doonhan panghindo, pangbiyari ni magtakaw. Ang mga TV, ang mga kakilisa yung katan, kukan pa yung bata tari. Makita ang bihan kalawungan, makita ang kangian halawang kukan pa. Nakasaksi, nakakita, nakalearn siya, sin pagtakaw, sin pagmaksi at halawang miyon. Wa tadrib alal jarima. Sarta, pag-train, amon, dumugtol ka sinamon langgal sara. Pag-train sa hatibi ang kataan. Puting lunlun. Puting lunlun, hatibi ang puasin. Ini mga sports sabi na, inyan, matanisab. Diba si mga kabar, ang mga news. Puas dengan, puting lunlun katan. Iyaw ni namun mabiyak sa yung bata magputing. Mabiyak sa yung bata mangakal. Mabiyak sa yung bata. Ang papiapasara niya si Maas. Minsan yung nagpawa yaw na may tada. Parental guidance. Bihad to hati ko pulang lang. Hati niya, suway niya gayran ni Maas. Gayran din anak niya to. Inyan, buko niya hunal. Inyan, kuandan. Neng kayo manan, di mapakamayta. Pasaran pa. Sarta, di pa hinduan. Tungod pa pag-aram. Why, lupas. Hati niya, lupas. Nalaway pag-aram. Bihaon ng kabataan. Pamasa mo Quran. Di mo simpian rup tawid. Sabang mo piya kita singkatan ginisan wal na TV kanganan. Sabi lamon wala pag imukuha, kanganan nila na. Amon mga pagpanayam-nayam katanyan, master nila na. Yang papiyag anak, sili-sili pa umul mga 8 tahon, 10 tahon. Master nila na yung pagpanayam-nayaman katan. Ang mga internet cafe yan katan. Masya Allah, musibah rakula. Fitna rakula, mga tayo mga dagang Islam. Dahil nga sabi ni, subay na to, jarahan. In maas, tanggung jawab niya, in subay niya, parehalaon in ahli niya, in anak niya. Bangdi, asubuhon siya sin Allah subhanahu wa ta'ala lo akhirat. May ta niya wala piyantun, may ta niya wala hindu si pag-agama. Gaman, diulan niya si maksiyat. Amo sa diulan,
bihan sin TV kabayaan. Di sa maunubihan mo amon hikahindo si pag-ara mo to na kita in channel 20, channel 50 ni Daul Islam. Na yan inda ka tuan jak, inda Ustad Jak Muhammad inda kakinisan kaguruhan mulyari magnanasihat. Di hinduan pasaran na to yan neng kay. Amon mga tablet yaon, Masya Allah. Bihan uto tablet. Amon mga Samsung, mga 10 inch yaw ni kaywanan. Hikad to sadya, na yung bata. Magdulbaya na sin panayamalaw, sinamunununin ka ba, naunin kitaon niya. Bang madtubinihan, ang pamuhin doon to, basahin niya riya. Yarin huruf alif, yarin huruf ba, yarin huruf ya. Makabatok naman si pag-aarama. Yarin lecture sa mga ulama. Yarin nasihat, yarin pagpatumtum, yarin pagbasa Quran. Karayawan na pula yung maka mo. Dabang mo binihan sa jasing katan, kanapsuhan sin anak mo, sin ninibata yaon, ang pamupiyasaran, so bilawero pag-agama gumawa doon kaniya. Ingguwa, mabisi, hatungod pag dunya, mabisi, hatungod pag panayang, nabihaon, 90%. Bang aon kawata adeng kato tanubihad to, iban mga tab nila ang katan, 90% inhalom katan pagpanayam, inhalom katan amon mga ginisan wal na. Hikabisi, hikalawasin utok nila tungod pa pag-agama sa Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mga umat Islam, fitna yan dakula. Hasupaya kita maparihala rin fitna yan na jarahan na to. Pamandu sin Quran, amatin urulun na to. Kaya babayta asal na kauna. Amurani makaubat ka to Quran, iba sin hadis si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So yan katahan mga umat Islam. Bihi singkatan panya para kala gadget katahan sa abayi si pag-agama. Ay mulupas Biha mo singkatan kanapsuhan niya gadget katan amun wala pagimuwa in kaywanan ya angan-angan nasal aun yadto na ready nasal kanya wayroon dito pang hindu pag-agama ayaw bihi ununin kawayan niya sa balikan na mo amun aun pang hindu pag-agama ron halaw makaingat mas sa uto in huruf alif ayari in huruf ba ayari ang bayan Masya Allah way sayang inyaon. Mingkan inyari din ang mga nikmat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil na mga katanda-tandaan ini sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mahinang tayo ni ipagtapakkur, ipangdungdung haamon katanda-tandaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Naring nga sabab yan mga umat Islam, inyan katan na hinang yan sabab sin fitna jimatu hazaman na to ini. Damik yan, kullu hadha وأكثر منه يعرض في وسائل الإعلام الداخلية والخارجية. إن كتان ينا nang dahisan pa amon para kala i'lam amon mga station katan television katan ini hagwa halawm niya katan dahil na para kala yan wa minan nas man la yakfi hada ala kathratihi fayadhhab yashtari al-video bi aflamihi al-mudammira Masya Allah ang pakaymanan di pamamarahi aw na TV, aw na radio, aw na mga kinisan na. Kaya manalong yung manusia, di pa mamarahi ka niya ito, payadhab yashtari al-video. Mamina mong mga video katan. Masya Allah. Amun film, makajul dyan na sing kabuhi niya. Makadamage sinutok niya. Wayansibuhu fi baytihi bayna nisaihi wa uladihi. Mami mga video hagwa hipagwa yarin to nabita ba mo tape ginisan bawal na buhiun kita kamuto marin kita ka mga anak yan to na yung ginisan na maksiyat halon bang mo biniha lecture na katuan dyan pag nasihat Allahu Akbar way bihandayaw bang mo biniha lecture sin mudir si Mahad Muro ang Islami Sheikh Muhammad Shakili hafizahullah way rumaw nasihat way rumaw patumtum kanila biniha mo singkatan lecture si mga ulama labi lubadihan ni Daul Islam way rumayaw
na pagkaibihon mo mga video katan aslam mudam amun makalarap mudammira makaluhusin utok nila. Ay, kan sabihaon pagsayo mo anak umato na maas. Pagsayo mo anak umato na ina. Ay na. Sabay ta amun kita adapt niya rumadlaw mo nadto. Bayna nisaihi wa auladihi liyakmula bihima naqasa min ash-sharr fi wasail al-ilam. Masyaallah. Wa yamtaddu sharruhu ila jiranihi sambil makalapay pa. O mga pangdaig unsan mga riyakato. Mga pangdaig rin na nagbuno na sa pantun bihat tindagbus. Makalapay pa sinamon maksiat na hinang nila. Fayughri nisaahum wa atfalahum ala al-iqtida'i bihi. Sambil nakalapay pa sila si maksiat pangdaig nila. Kitaan niyo ba? Way na. Nagkuhan na, nagkakinisan na. Sambil na nararay mga pangdaig. Nagunal kalong niya, maningkat yan. Nang kansay naglumba-lumba na nagbi, nakakinisan. Nabangin piyag lumba-lumba pag-ibadat. Kimita likyo si mga ulama. Masya Allah, way rumaw. Way wihalingkat. Jumato yung pag-arama, sambu-sambuhan diya kato. Nang pan, maghajat tuod kita sinamon paghindo pag-arama. Sarap. Way bihan. Nagpasad na pakanya din naman hamaas. Din naman na anak pasad na tungod sa pag-arama. Amad to mga umat Islam. Kahinapusan mga 10 minutes inshallah subhanahu wa ta'ala. Puasin niya to katan fitna din naman pangalta. Ikarwa na sabot na to din naman amon parakala wasailul i'lam amon mga biasin television ini radio katan mga gadget yan katan fitna except pang muyo sa pag-ibadat. Wa laqad asbaha kathirun min al-buyut khaliyan min dhikrillahi was salawat. Masyaallah. Bihawon sabi nag-result kamatauran din ha mga kabaybayan nila khaliyan min dhikrillahi was salawat. Empty. Wayroon loon sin pagzikir pa Allah subhanahu wa ta'ala was salawat yung pagsabayang. Way. Di mo kawakan ni bay aw doon pagpangadji mga misan na kumanang bukdom duay room maas inina manghido anak niya. Pagsabayang wayra. Masya Allah. Masrahan lil fitani wad dalalat. Sa kagi amun biya kagi mahinang siya station pagkikitaan sing fitna pagdulungan sing kalawngan. Masrahan lil fitan wad dalalat halla fiha ash-shaytan amun ay asaba fihi ash-shaytan amun piara tong si shaytan doon yusbuhan ini bang mga kaidyo mula si Satan. Wa tajannabathu malaikatur rahman. Sada mga malaikat na maguiro na mga bayan. Impya pagwa din doon mga maksiat. Impya kikita hatili mga langgar sarap pa Allah subhanahu wa ta'ala ginisan warna. Pahisha. Langgar sarap pa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumay mga malaikat. Wa ilawatan ala dhalik in sa taas-taas pa rin tulong niya. Amun akhadat ba'd al-juhat tu'lin lil-shabab tad'uhum lihudur as-saharat wal-musharaka fi al-masrahiyat wal-funun al-sha'biyya wal-musiqiyya. In pinaka-worst pa rin to amun kaon si mga ginisan na initumpukan imbayton pahatiyon nung niya bihay ni yung mga bata ba ako pahatiyon awon mga rekato on concert. Baitan ta kabang concert dari kato minsan muri pato ko ni mga tao. Hakato isab tao sub kun concert sa amon organ. Bang pag lecture maitong men tao magdurungo. Sa bang mag-organ amon magkakinisan niya magkalang. Minsan muri pato ko nin tao. Worse, sangingi kakahinan, masyaallah, wal-iyadu billah. Sambil aw mga parakala doon, mangdahi pa ang makapindasin utok nila, makalarap sinamon. Inipanumtum nila pa Allah subhanahu wa ta'ala, innaha fitanun azimah,
Inyan mga umat Islam do fitna saan sa lagu jimatu. Fitna way bihan lagu fitna wa akhtar mukhifa iban amun danger makafilig do tuod mukhifa amun makabuka in danger jimatu para kala yan. Fahdharu minha na hali tuod kamo mga fitna yan. Wahfadhu awladakum wasta'inu billahi wasbiru iban na parihalaan niyo in kaanakan nyo, hindi inyo sin pag-arama, hindi inyo sin aturan sin ka-Islam, biya dinin ini pagsabahayang, biya dinin pag iniibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bukun ta pasaran sa amon patudyuhon ta pa pag-arama, pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasta'inu billahi wasbiru sa ta. Pangayo ka pa Allah subhanahu wa ta'ala, singkatan ini maksud nyo dunya, pag-arama, pag-ibadat, wasbiru, iban sabar kamu sinuno-unay para tong sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil nga sabab ini mga umat Islam, fitna ini rakula jimatukato. Kalagihan in suwaytud kita ini makusugin sabat na ko Ustad Abdel, Katon Abdel, suway makusugin pagtawal ta. Sa bukun nahat, bang mga sakit, bukun nahat ini sakit kuan. Di labha ko no, pagtawon. Hindi mato ini. Hati na mo di mo maka kuan-kuanan sadya. Suway tuod. Ang kanda ni mga ulama, masya-Allah, ni magbati laul. Jazahullah khairan ini raisin muassasa Abdiyai, Sheikh Zakaria Muhammad, siya nagdahirungan si parakala ini. Amon, di magbati laul. Umaluk si parakala, kaya wajiban kanila. Manghindo si pag-agama, sabab na amoy rin daw nila, amoy rin role nila. Bang ini malawa yung pagpatumtum, pag nasihat tungkol pag-arama, why, majulja na yung kabuhi si Mano siya katahan. Why? Issue pa yung manghindo. Dahil nga sababihan mga umat Islam, na suway niyo tayo maon. Ipanghindo siyang kaburuhan, bukun ini hungsi kanyo, bukun ini mga hikarustus kanyo sa, hikaangkat kanyo, hikahidayat kanyo. Ini rin ang mga biyeta sin Allah subhanahu wa ta'ala, ikamumpa at kato kanyo katahan. Impang Hindu sin Quran, impang Hindu sin hadis sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, impagpatungtong katan inyan hikamu pa at katutan yung katan. Bukod yan own personal interest na dengkamu atau rin ang mga kaguruhan hasupaya sila on gaginisan na ununin personal interest. Bukod sa amon hikarayaw, hikasambu sin amon pag-agama rin katutan yung katan, hikaparihala katu deng hafitna dahil nakangian, dahil musiba, di halaw man sin dunya ini. Namura-murahan, pamansin Allah subhanahu wa ta'ala, ini pakakkalon, in kabuhi na to, halaw pag-agama kanya, pamansin Allah subhanahu wa ta'ala, ganapan inti, butsin kaburuhan na to, yakuhan na sin, ini mudir, atau raisin, Presiden Sinida ul-Islam, Sheikh Zakaria Muhammad, hafizahullah, pamansin sin Allah subhanahu wa ta'ala, piyarihala, sarta ganapan, in kusog niya, ibanti, but niya, dahil mo si pag-agama riha katutan insyaallah subhanahu wa ta'ala mangmansin Allah subhanahu wa ta'ala papagbarakat katutan katan in amal na hinang nato sarta mahinang nato yato ini kasannangan diha dunya labi luwa adlaw akhirat nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikril hakim wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ito na sa tingkat-tingkat ng kapangadyan na mutulid ni Majatu halaw mansin. Dunya ini bihaon, kung hajari kato, hawla na ito ini, wag malingkan ka tilingkal sin dunya. Hindi Majatu ini, parkala katantan, amoyin, biya na sinagikain na, amoyin, hiklad na sin Allah Ta'ala in, kaiinginan si Mano siya, hadunya ini katantan, amoy in piyag na Quran lang tasin amoy pinakamahaba umul piyag panjari sin Allah subhanahu wa ta'ala but then kapag papanjari ka niya wala pa niya matay sampai pabiyaw naman na Iblis siya mahaba umul din yung katan pati na apo na to Adam na wapat na yung katan kanabihan karasulan uwos na katan way na masih siya buhi pa Masih sambil yaon pa sambil pabiyaw amin nagnakura long talaw sin dunya ini ini
pindasin kahalan si Mano siya mon pa amin kaliruan katantan. Yung mga yadto murah-murahan nakakawa kita niyo pangadjian din dito adto insyaallah supaya makapagayad kita niyo sing ginawaran nato. Iwan na si mga ini kaluarga nato insyaallah haamoy in bangman kita niyo nakapatumtum si mga yadto katantan makapuas kita rin ang mga ini susukaton kato hadlaw gana-gana yadto. Amin ikabalik tato awang mayan tabi ang mga kaya pasampay kanila tumayma di tumayma na habang mayan in kita nakapamuas bihad to. Murah-murahan in mga ini malup kamo waktu ini insyaallah natakawa dahil pangadjian nito dahil mga pagpatumtum nito amo yung timarang nakato katantan in kami yari kami simod paparkala ini sabab ini alhamdulillah aun damani sa pion si mga sila amoy taka-akal taka-pikilan bihan banghawon yung pion nila dahil ha mga katan kikitaon nila jajakahan nila insyaallah karena ini po ninilang ha mga himumungan sing kami inpiya lingkat na mo doon ha ini sumakawa ini ni katan dahil hakalam sin Allah subhanahu wa ta'ala piyagbiin simpamo na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam umat niya na inyan sambil piyatarang kato sin Rasul sallallahu alaihi wasallam intungod paparkala dunya asal yan dihil na sin Allah Ta'ala pakatan siwo dain ka dukalan niya iwan sin kakuyakan niya dihil niya nakatan tungod paparkala dunya na sumakawa intungod paparkala pag-aara maisab na inyan hisiyusiyot siya kuno imabaya ito biyay sin Rasul sallallahu alaihi wasallam Inna Allaha a'ta dunya liman yuhib wa man la yuhib. Walan yu'tina walam yu'tid ad-dina illa liman ahab. Na bang taniyo biya mga kakuyakan in pagkala sin pag-agama labing kuyag sin Allah subhanahu wa ta'ala kato insyaallah. Na biya na sinari salam dua apakatan minimalop ka mo waktu ini sibu dayari hahula na to sampai na laong ta pakahula-hulaan labi-labi na yung hula Arab iban sin hula Islam hadunya ini katan sabab na biya na sinari ini daw Islam Islam TV ini lamud na halikusan sin amuin Islam channel hadunya alhamdulillah hatinya member na ni daw Islam Islam TV ha ini dunya nag-aaway-away na iban si mga unuyaon in ini si ini Al Jazeera kuan Khalij Al Arabi iban sin ini unuyaon iban sin mga huda bihan at ini in official website long tasin ini sin Pomni bihan ay sin ini ini sin Nidaul Islam Foundation bihan na kakitaan niyo roon ha ini pomni.com atau Nabang niyo kakitaan yung logo-logo yaon, pisihon niyo hadya, kumuha na yung program ni katata, no? Kakitaan bihan, pisihon sa dyan namin logo yaon. Buwahan. Inshallah. Na amoy to. Ini Nidaul Islam .organization o org website. Isin namin Nidaul Islam. Amoy yan, Nidaul Islam.org. Amoy yan mga katautay manghuran. Insyaallah subhanahu wa ta'ala, amoy in papagsaw-sawon kita niyo si mga pagkala ini sabab hisisuid lumamod kamo ini biya dasan in dirihilat katan sin Allah ta'ala mataud matiyo in dirihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala lipat manglipat insyaallah. Na hibing ko pa kung na to mudia in microphone amin manghindwa maghatam ka to tanin sin padal amutin sunnat sin Nidaul Islam padal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a
ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.